Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam, videoma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 yıl önce dünya rekoru kıran bir uçak nasıl yapılır onu göstermiştim. O videoda yaptığım uçak mesafe anlamında, yani attığınız noktadan en uzak noktaya gidebilme rekorunun sahibiydi. Bugün ise başka bir dünya rekoru kıran kağıttan uçak nasıl yapılır onu göstereceğim. Bugün yapacağımız uçak en uzun süre yaklaşık 29 saniye havada kalan ve bundan dolayı dünya rekoru kıran bir uçak olacak. Bugün sizlere bu güzel uçağımızın nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bunun gibi videoları kaçırmamak için bu videoyu izleyen sen de kanalıma abone olabilir ve beni mutlu etmek için ise bu videoya like atabilirsin. O zaman sizleri bekletmeden videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler.